الذي لا إله إلا الحكيم وأتوب إليه على النبي شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عنكم إلى أن قال المصنف رضي الله عنه: بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير والنصيحة للمسلمين من أفضل القربات وأرفع الدرجات وأهم المهمات في الدين، وذلك سبيل أنبياء الله المرسلين وأوليائه الصالحين والعلماء العاملين الراسخين في العلم واليقين. Di sini Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad memulai karangan kitab beliau dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ar-Rahman huwal mun'im bijalailin ni'am. Didahulukan kalimat Ar-Rahman daripada kalimat Ar-Rahim di dalam Bismillahirrahmanirrahim karena Ar-Rahman itu artinya orang yang memberi nikmat yang besar. Ar-Rahim orang yang memberi nikmat yang lebih kecil. Walaupun nikmat itu pada zahirnya kaidah yang kecil, semua nikmat itu besar. Contoh nikmat yang besar, Allah berikan kita nikmat mata, bisa melihat. Nikmatnya mata berbeda-beda. Ada yang pandangannya kuat, ada yang pandangannya lemah. Yang memberi pandangan, yang memberi mata itu Ar-Rahman, yang memberi pandangan tadi jauh kuat kadanya Ar-Rahim. Jadi dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Ar-Rahim Al-Mun'im bidaqaiqin ni'am. Misalkan nikmatul Islam wal iman, nikmat diberikannya Allah kita, nikmat Islam, keyakinan kita bahwasanya Allah itu Maha Satu, kadidanang ngawani Allah dalam menciptakan alam semesta. Alhamdulillah kita beriman berataan, alhamdulillah. Tetapi di iman tadi ada tingkatan, ada nang kuat, ada nang lemah. Itu Ar-Rahman yang memberikan asal nikmat iman tadi. Tapi kuat halusnya iman tadi itu Ar-Rahim, Allah yang memberi. Ada orang yang imannya kuat benar, ada nang sedikit jadi diuji keluar dari iman. Banyak para sahabat contohnya, iman buahnya tuh kokoh kuat, diuji. Bahkan diceritakan dalam suatu hadis, ada zaman dulu tuh dibelah dua, orang tuh ditabuk di kayak sumur gitu di tanah, ditabuk diambil orang gergaji. Jadi berdua menggergaji ini mulai atas sampai ke bawah, terbelah dua orang nih, disuruh keluar dari agama, ada keluar. Itu kuatnya tadi, kuatnya iman, kuatnya Islam di dalam hati-hati mereka. Tetapi ada juga orang gara-gara sabung sakotak sakardus Indomie keluar pada iman. Jar orang ikubari kam sakardus na Indomie atau 100.000 atau 1 juta, asalkan ikam keluar dari agama Islam, hakun keluar. Ini yang lemah iman. Yang memberi lemah iman, kuat lemahnya ini Allah Subhanahu wa taala. Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Al-Mun'im bijalailin ni'am. Ar-Rahim Al-Mun'im bidaqaiqin ni'am. Di sini Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad memulai kitab Sidin dengan Bismillahirrahmanirrahim, mengikuti kitab Al-Quran yang dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim.
Yang kedua, beliau mengikuti amalnya atau gaweannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika setiap mengirim surat atau menulis sesuatu pasti dimulai Bismillahirrahmanirrahim. Mengirim surat ke raja-raja, karena dulu kadida apa nih, medsos WhatsApp ini kadida dulu. Jadi sistem surat, utusan dari Rasulullah. Jadi di surat itu min Muhammad Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim, min Muhammad Rasulillah ila, dari Muhammad Rasulnya utusannya Allah, dari Raja Yaman, dari Raja Mesir, dari Raja Persia, dari Raja Rusia, kayak itu. Jadi Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengikuti Al-Quran dan ajarannya Rasulullah, gaweannya Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun hukum membaca Bismillahirrahmanirrahim ada 5. Kadang-kadang hukumnya wajib, kadang-kadang hukumnya sunnah, kadang-kadang hukumnya boleh, kadang-kadang makruh, kadang-kadang haram membaca Bismillahirrahmanirrahim. Apabila waktunya wajib ketika sembahyang. Kita Imam Syafi'i membaca suratul Fatihah wajib Bismillahirrahmanirrahim. Amun orang kadang baca Bismillahirrahmanirrahim di suratul Fatihah, kada sah Fatihahnya. Amun kada sah Fatihahnya, kada sah sembahyangnya. Ujar Rasulullah, la salata liman lam yaqra'il Fatihah. Tidak sah atau kada sempurna sembahyang orang itu yang kada membaca suratul Fatihah. Jadi wajib kita madhab Imam Syafi'i. Adapun madhab-madhab yang lain, buahnya ada yang sunnah muakkad, ada yang sunnah. Jadi kadang-kadang kita mendengar di haram tuh, di Mekah atau di mana, imamnya langsung takbir, langsung Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kayak bismillahnya. Jangan kita kada sajar, lain madhab. Buahnya sunnah. Jadi buahnya tuh kadang-kadang begini, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amun kita wajib, amun kada membaca suratul Fatihah di dalam sembahyang, maka sembahyangnya kurang, kada sah. Adapun sunnah, setiap sesuatu yang disuruh agama. Contoh berwudu, hendak mulai berwudu Bismillahirrahmanirrahim, sunnah. Hendak bersiwak, disuruh agama. Sembahyang bersiwak, Bismillahirrahmanirrahim, ambil siwak, sunnah. Hendak mandi wajib, disuruh agama, Bismillahirrahmanirrahim, sunnah. Tuh. Wajib, sunnah, mubah, boleh. Contoh memindah-mindah barang tuh. Apakah modelnya angkat, hendak memindah, Bismillahirrahmanirrahim, boleh. Orang munjun, mambil kawat, hendak mengumpani, Bismillahirrahmanirrahim, boleh. Hendak mengimbai, Bismillahirrahmanirrahim, boleh. Karena sesuatunya yang boleh, yang kada diperintahkan oleh agama. Wajib, sunnah, mubah, makruh. Setiap sesuatu atau pekerjaan, baik itu perkataan atau itu perbuatan yang hukumnya makruh, kalau dimulai dengan bismillah, hukum baca bismillahnya makruh. Makanan misalkan ulama menyebutkan bawang mentah dimakan langsung, itu hukumnya makruh karena menimbulkan bau-bauan yang kada nyaman. Bahkan barang siapa memakan bawang lalu baunya tuh kuat, lepas kewajibannya berjamaah karena mengganggu orang lain. Jadi kita memakan sesuatu yang dimakruhkan atau kita melakukan sesuatu yang dimakruhkan, kita mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim, hukumnya membaca Bismillahirrahmanirrahim makruh. Minta tak? Wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Apabila baca Bismillah haram, mengerjakan atau melakukan sesuatu yang diharamkan. Bilanya dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim, hukumnya haram. Hendak menggibah, Bismillahirrahmanirrahim, jadi lo haram. Hendak mabuk, hendak minum, Bismillahirrahmanirrahim, haram. Bismillahirrahmanirrahim, haram. Apa aja tuh
Mencuntan kendaraan orang, hendak membawa bismillahirrahmanirrahim. Haram bismillahirrahmanirrahimnya. Hukum bismillahirrahmanirrahimnya, amunnya yang itunya jelas haram, tapi hukum bismillahirrahmanirrahim karena disertai dengan perbuatan yang haram jadi haram. Minta Tuhan. Karena padahal orang ini bagus ibaratnya bismillahirrahmanirrahim bagus, tapi karena bakawan yang kada bagus jadi kada bagus. Jadi nintu toh jar orang pintar-pintar milih kawan tadi. Bakawan yang soleh jadi soleh, bakawan yang kada soleh tak umpat, kada jar ulun hendak membawainya jadi soleh. Kalau pina tak kita nang dibawainya katanya kita yang membawainya gitu. Itu hukum-hukum baca bismillahirrahmanirrahim. Hukum bismillahirrahmanirrahim. Terus jar Imam Haddad wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Di sini Al Imam Haddad mengaku hamba yang lemah, yang membutuhkan kepada Allah, yang fakir, yang miskin. Wala haula, di sini tidak ada daya, wala quwata, tidak ada kekuatan illa billah, kecuali semata-mata karena Allah. Hadirnya kita di majlis karena Allah. Dengan sebab Allah kita bisa hadir ke majlis. Kita bisa bercari gasan keluarga kita, begawi, berusaha gasan keluarga kita, mencari yang halal karena Allah. Dapatnya pulang dapat dari hasil di majlis, dapat hasil dari berusaha, semua karena Allah. Jadi tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali karena Allah Subhanahu wa taala. Terus di sini subhanaka la ilma lana, maha suci engkau ya Allah, la ilma lana, tidak ada ilmu bagi kami, illa ma 'allamtana, kecuali nang engkau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim, bahwasanya engkau maha, ya Allah maha mengetahui dan maha hakim. Kalimat ini subhanaka ini yang pertama kali menyambat malaika. Ketika Allah berpadah lawan malaika, idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jar Allah kepada malaikat, wahai para malaikat, aku hendak menjadikan khalifah di muka bumi. Sebelum Allah menjadikan khalifah, Allah hendak menjadikan khalifah, sebelumnya sudah Allah ciptakan para jin-jin di muka bumi ini. Karena jin-jin itu berusak-rusak jagawiannya, lalu diusir ke jibal wal bihar, diusir ke gunung-gunung dan ke laut-laut. Diusir Allah jin-jin tadi. Makanya gunung dan laut itu rumahnya, andakannya para jin. Rumah andakannya para jin. Ketika Allah berpada hendak menciptakan di bumi ini khalifahnya Allah, malaikat nih ya kita tuh tegretek atau maiktirat tuh apa bahasanya, kada terima lah kayak itu nah. Idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, apa jermailah? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Apa jar malaikat, ya Allah, apakah pian hendak menciptakan pulang nang orang nang berusak-rusak di bumi, nang ketujuh membunuh-bunuh orang, sedangkan kami ini pian ciptakan nuqaddis, kami ini selalu beribadah kepada pian, selalu mensucikan pian, selalu menganukan pian. Kenapa salang pian ciptakan pulang? Qala ja Allah, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, aku mengetahui, lebih mengetahui daripada apa yang kalian ketahui. Itu. Terus Allah ciptakan Abul Bashar, abahnya para manusia, Nabiullah Adam. Allah ciptakan Nabi Adam. Habis Allah ciptakan Nabi Adam, apa jar Allah? Inni a'lamu ma ta'lamun wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Setelah sempurna ciptaan Nabi Adam seberataan, sudah punya ruh, sudah punya sempurna sudah ciptaan Nabi Adam, jar Allah ajarkan kepada Nabi Adam asma'a kullaha. Asma di sini nama-nama. Khilaf para ulama, ujar ulama ada yang menambahkan nama-nama anak cucu Nabi Adam. Dari sidin sampai hari kiamat Allah kasih tahu, ini ngarannya si Udin, ini ngarannya si Jamal, ini ngarannya si Jakir. Allah kasih tahu. Ada yang berpendapat nama-nama anak-anak Nabi Adam. Ada yang nyambat nama-nama benda-benda, sampai ngaran piring, sampai ngaran ini, ngaran ini, ngaran itu. Allah kasih tahu berataan.
Ada pulang yang nyambat asma akul lahajar anu barataan bahasa Allah ajari Nabi Adam, dan bahasa itu terpencar di anak cucu Nabi Adam. Kayak kita aja di Indonesia banyak benar bahasa Banjar, bahasa Madura, bahasa Dayak, bahasa macam-macam tadi bahasa. Itu Allah ajarkan ke Nabi Allah Adam. Itu. Allama Adam al-asma'a kullaha. Setelah Allah ajarkan tadi ilmu tadi ke Nabi Adam, wa 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni. Habis Allah ajarkan, lalu Allah jaka kita tuh tampayakan kepada malaikat. Nah, malaikat, ayo. Wa 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Nah, sambat pangaran-ngarannya mun ikam tahu, ya bahasa kita tolong malaikat. Apa jar malaikat? Malaikat kayak dia ilmunya. Kayak diajari Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ujar malaikat, maha suci engkau ya Allah, la ilma lana, kami kaida ilmunya, kayak diajarkan kayak banyak ilmu orang kada belajar, kayak dari mana dapat ilmu kada belajar. La ilma lana illa ma 'allamtana, kecuali apa yang kau ajarkan ya Allah, innaka antal alimul hakim. Itu kisahnya. Di sini jadi Imam Haddad, subhanaka la, jadi Imam Haddad kaida ilmu kita nih kecuali apa yang diajarkan Allah. Itu. Terus di sini alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Alladzi ja'ala ad-da'wata ilal huda, yang menjadikan dakwah seruan ilal huda ke jalannya Allah, wa dilalah 'alal khair, menunjukkan orang ke jalan yang baik, wan nasihah lil muslimin, dan saling menasihati kepada muslimin, min afdalil qurbat, dari paling bagus sebagus-bagusnya ibadah, membawa orang ke jalan yang baik. Wa arfa'id darajat, dan setinggi-tingginya derajat di sisi Allah. Ini yang pakai kitab kuning nih lah, hati-hati tertinggal tuh, roknya hilang. Yang pakai kitab kuning. Wa arfa'id darajat, ya kah? Wa arfa'id darajat wa ahmil muhimmati fid din, dan yang paling utama di sisi agama, paling utama di sisi agama Allah. Kenapa menyeru orang baik tadi, menasihati orang tadi, kenapa jadi pahalanya tinggi, derajatnya tinggi di sisi Allah? Kenapa? Wadzalika disini, wadzalika sabilu anbiya'illahil mursalin, karena itu jalannya para utusan Allah, para nabi Allah. Wadzalika sabilu anbiya'illahil mursalin wa awliya'ihis salihin wal ulama'il 'amilin ar-rasikhin fil ilmi wal yaqin. Jalannya para ulama, jalannya para aulia, jalannya para sulaha, jalannya nabi, nabi diikuti ulama, sulaha, aulia, jalannya orang-orang yang baik. Karena itu jalannya Rasulullah, jalannya utusan Allah, makanya nasihat kepada orang muslimin itu daripada paling tinggi, setinggi-tingginya ibadah. Min afdalil qurbat wa arfa'id darajat, derajat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wal ulama'il 'amilin ar-rasikhin fil ilmi wal yaqin, nang kokoh bahasa kita fil ilmi, dalam keilmuannya dan keyakinannya. Mintu tuh. Jadi pantas kita umatnya Rasulullah menjadi orang yang menunjukkan ke jalan orang baik, menasihati orang. Amun kita kada kawa membawa orang ke jalan baik, jangan sampai kita menghalangi orang ke jalan baik. Kita kada kawa sudah membawa orang, jangan sampai menghalangi orang. Kita kada kawa membawa orang, paling kada cinta barang lawan orang yang membawa orang jalan baik. Jangan sampai kita dijadikan penghalang ke jalan-jalan yang baik. Tadi apa jar di qasidah tadi? Qasidah busu tadi. Dalam Rasulullah. Apa jar tadi? Sir ya labib. Sir ya labib bidarbihi. Sir ya labibu bidarbihi fahuwal habibu li rabbih.
Sir ya labib, berjalanlah wahai orang yang pintar, nang cerdas di jalannya Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah fahwal habibu li rabbih. Karena Rasulullah kekasih Allah. Amun kita berjalan di kekasih Allah, kita sampai kepada Allah. Minta toh. Amun orang telah membawai ke jalan nang baik, otomatisnya menegur atau menghalangi ke jalan nang jahat. Karena jalan bahasa kita itu dua. Jalan dua. Amun kita bawa orang ke jalan sini, otomatis kita menghalanginya ke jalan sini. Minta toh. Jadi ulun jar anu terserah aja. Yang penting ulun bawai anu sarahnya lagi jar hendak bermaksiat kehendak apa kajar anu ulun sudah apa ngarannya nih, sudah membawainya ke jalan baik. Inya jalan baik otomatis secara langsung kayak nah amun pian bawai ke jalan yang baik, inya kada menggawe jalan yang jahat. Into jadi pahala tuh ya masuk tuh otomatis. Kita bawa orang ke jalan baik, pahala kita membawa orang jalan baik nih dapat juga pahala kita mencegah orang perbuatan jahat tadi. Langsung otomatis. Into Wassallallahu wasallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin ar-rasulul amin. Salawat serta salam tercurah kepada Sayyidina wa maulana Muhammad ar-rasul al-amin wal habibul makin khatamin nabiyyin ar-rasulul amin habibuna Muhammad. Al-amin ini dari Nabi Anum, dari Nabi halus di Mekah, walaupun dimusuhi kafir Quraisy, tetapi buahnya menggelari Al-Amin. Jadi gelarnya Rasulullah di Mekah, di musuh-musuhnya Rasulullah, Al-Amin, orang yang dipercaya. Amun dipercaya di urusan dunia, apalagi di urusan akhirat kayak itu. Jadi apa ngarannya, walaupun dimusuhi tetapi dipuji itu Rasulullah nih di Mekah. Jadi barang-barang titipan-titipan itu dititipkan ke Rasulullah, padahal musuh inya kada mengakui karena kenabiannya Rasulullah, kada mengakui, tetapi inya aman barangnya. Jaka kita tuh harta dagangan inya apa, jaka bahasa kita ini tuh kunci rumah, kunci kendaraan, kunci mobil, BPKB bahasa kita tuh di Rasulullah. Padahal dimusuhinya, tetapi apa ngerti dipujinya. Al-Amin digelari orang Mekah. Mulai Rasulullah halus karena beliau kada pernah berdusta. Rasulullah digelar Al-Amin. Al-Amin wal Habib, dan kekasih Al-Makin. Al-Makin artinya yang kokoh, kekasih yang sangat kuat di sisi Allah. Khatamin, penutup sekalian para nabi, wa imamil muttaqin, dan imam atau patokannya orang-orang yang bertakwa, wa sayyidus sabiqin, dan apa ngarannya penghulu. Sayyidu itu tuanan bahasa kita. Sayyidu ya apa? Sayyidus sabiqin wal lahiqin, apa pimpinan yang terdahulu dan yang akan datang Rasulullah tadi. Wa ala alihi wa ashabihi al mukhlisin as-sadiqin, dan salawat salam tadi tercurah juga ke keluarganya Rasulullah, sahabatnya Rasulullah al mukhlisin, yang bersifat ikhlas, as-sadiq, yang bersifat sidik, jujur. Wa ala tabi'in, dan pengikut Rasulullah dan para aulia, para alim ulama, lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, dari Imam Haddad. Amma ba'du, faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa,
faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Rawahul Bukhari wa Muslim. Di sini Al-Imam Al-Haddad memulai dari muqaddimah sidin, terus dimulai sidin dengan hadis niat jurang, hadis al-ikhlas. Kadang-kadang para ulama mengandapnya hadis ini di bab al-ikhlas, kadang-kadang mengandapnya di bab niyah. Kenapa beliau langsung menulis hadis ini? Karena bagi kita yang belajar, bagi orang yang mulai suatu pekerjaan tuh wajib kita lihati niat kita. Hendak membuka majelis apa niat kita, hendak hadir ke majelis apa niat kita, minta hendak belajar apa niat kita. Niat penting benar, niat apa jar, karena niat ini yang membedakan, kadang-kadang niat inilah membedakan antara ibadah dan kebiasaan. Contoh, orang mandi wajib, amun inya tuh mandi kada baniat, apa hukumnya? Kada angkat hadasnya. Tetapi amun inya baniat, nawaitul ghusla li raf'il janabah, saja aku mandi untuk mengangkat janabahku. Mandi sama bersabun, bersampo, tetapi niat kan tidak. Jadi mandi biasa toh. Kayak itu juga apa ngarannya? Jika orang tuh berwudu, basuh muha, basuh tangan, tapi kada berniat, kada jadi ibadah karena niat. Jadi niat tadi nang membedakan antara ibadah dan kada. Minto guring, makan, berjalan. Orang kafir makan, orang kafir guring, orang kafir berjalan, orang kafir berusaha, ya kah? Mintu juga orang muslim. Nang membedakannya apa? Niat. Amun kita berusaha, niat kita menghidupi anak kita dengan cara yang halal, dengan kita mencari keridhaan Allah. Kita makan karena kita disuruh Allah untuk menghidupi diri kita supaya kita sehat. Makan mintu juga guring kayak itu juga karena kita disuruh, karena kita mengikut Nabi. Niat tadi di hati. Lalu beda guringnya kita, makannya kita, gawainya kita lain lawan orang kafir. Padahal sama aja juga guring, sama guring. Kenapa jadi ini lain itu niat? Mintu. Kadang-kadang tuh niat membedakan antara ibadah dan kebiasaan, atau membedakan martabatnya antara ibadah tadi. Kadang-kadang wajib, kadang-kadang sunnah. Apa yang bedakannya? Niat. Penting niat. Sampai jar di Hadramaut, di Tarim, abah-abahnya, mama-mamanya ini malah jadi kekanakan nih niat mulai lagi halus. Sudah dipasangkan niat. Sampai jar saking kuatnya diajarkan masalah niat tuh, anak hendak membuka jendela rumah, nak apa niat ikam, ditakuni mintu. Hendak keluar rumah, nak apa niat ikam. Karena kadang-kadang halnya tuh sepele benar. Kita hendak minum tuh biasa kita minum, kada berniat kayak ada apa-apanya kayak itu. Nah, tapi karena kita berniat, mudah-mudahan minumannya kita mengikuti caranya Rasulullah. Kita minum karena diperintahkan Allah. Kita minum ini tuh dipasang niat sebanyak-banyaknya. Di sini Imam Haddad membuka dengan niat karena niat itu penting. Di sini innamal a'malu binniyat, hanya saja seberataan amal itu harus dengan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan balasan setiap seseorang sesuai apa yang ia niatkan. Inya berniat gonal, balasannya gonal juga. Berniat halus, balasannya halus juga. Kada berniat, kada balasan. Tergantung niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih. Di sini sebab hadis ini turun, ada seorang sahabat
ketika hijrah di apa ngarannya dari Mekah ke Madinah, setelah Rasulullah SAW dapat izin untuk berhijrah ke Madinah, itu hijrah itu berangsur-angsur kadang sekaligus kada. Jakanya buhan majelis nih disuruh guru anum anu kita ziarahan malam nih ke Basirih 4 buah mobil. Mobil pertama jam 8, mobil kedua kena jam 10. Kayak itu tuh berangsur-angsur kadang sekaligus kita ziarahan jam 8 tulakan beratan kada. Jadi nang apa ngarannya nih, nang ziarah nih nang tulakan tadi lain-lain niatnya, karena kada di bawah guru langsung tadi. Amun guru langsung kan apa ngarannya nih, kami ini berniat apa nang dinetakan guru, masuk guru tadi, nah kemana-mana guru. Ini kada sorangan-sorangan tulakannya, lalu niat nih lain-lain. Sebabnya hijrah karena membela agamanya Allah, karena pengen apanya dakwahnya Rasulullah kayak diganggu oleh kafir Quraisy di Mekah. Sebabnya hijrah. Tapi berangsur-angsur, kada sekaligus. Ada di salah satu seorang sahabat anu badatang, gara-garanya nih badatang lon bebinian diterima, ujar biniannya, ulun aku naik kawin lon pian, asal pian datangi ulun ke Madinah, hijrah ke Madinah, ayo ha kita kawin. Pas waktu itu disuruh Rasulullah SAW hijrah. Yang sahabat tadi tulakai sahabat-sahabat yang lain niatnya apa? Untuk membantu dakwahnya Rasulullah hijrah ke Madinah, untuk meninggikan agamanya Allah di Madinah. Tetapi nang saikung tadi niatnya hendak man bebinian itu. Jadi Nabi, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Barang siapa inya berhijrah karena sebab ridhanya Allah, karena sebab ingin membantu Allah, karena sebab ingin membantu Rasulullah, maka hijrahnya kepada Allah, hijrahnya kepada Rasulullah. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Amun hijrahnya karena sebab inya hendak dapat dunia, inya hendak dapat bebinian, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, maka pahala hijrahnya sudah sebatas itu tadi. Jar guru tadi kita ke Basirihan misalkan jarahan, amun ada guru nih nyaman nya, makmum nih nyaman pang sudah ngaran makmum nih kayak orang sembahyang juga, makmumnya kan tahu urusan, jar imam Allahu Akbar Allah itu empati aja. Bilanya salah guru nya kada maunya salah makmum nih. Kayak itu juga jarahan jar guru membawa nyamannya, niatnya niat guru masuk. Tapi yang tadi sorangan-sorangan, lalu asa kalian jar di sana anak pentolnya nyaman, di sana orang jual pentol di Basirih nyaman, jadi nukar pentol gitu di Basirihan haram semobilan gara-gara pentol ha. Fa hijratu ila ma hajar ilaih, gitu pahalanya dengan itu pang tadi apa balasannya, itu balasannya apa ziarahan tadi, makan pentol. Pentingnya niat itu, pentingnya kita mempunyai guru, pentingnya kita mempunyai guru. Kayak sembahyang atau imaman amun sorangannya sangalih banar mah tahu melambuan pian, amun ulun lah khusyuk tuh bilang kaida lagi pinanya ngalih banar khusyuk tuh. Tapi amun kita imaman nih, Allah tuh melihat imam dulu, imam kada khusyuk lihati makmum. Sop pertama kaidah khusyuknya bertahan, sop kedua sama kaidah juga nang khusyuknya, sop ketiga, yang ketiga kaidah juga nang khusyuknya, memikirkan perumahan, memikirkan kreditan, memikirkan apa ngarannya arisan kaidah nang khusyuknya, sop belakang sampai bertahan jar kaidah nang khusyuknya sembayangan malam ini. Ujar Allah lihati sopnya rapi kada, rapat kada. Amun sopnya rapi, sopnya rapat, dah terima berataan itu untungnya berjamaah. Amun kita sorangan khusyuk kada khusyuk dah jangan diterima. Minta toh untungnya orang berjamaah tadi, hendak mana-mana berjamaah. Tetapi karena ini hadis perintah dari Rasulullah
supaya orang kafir Quraisy itu kada mengetahui hijrahnya Rasulullah. Jadi disuruh berangsur-angsur tadi, berombongan. Jadi waktu itu ada nang jagau itu dua ikung, abah siapa nih, Abah Zahran ya. Nang jagau itu Abah Zahran berdua waktu itu, Sayyidina Umar wa Sayyidina Hamzah. Sayyidina Umar dan Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah ini Asad min Asadillah gelarnya, singa daripada singanya Allah, paman daripada Rasulullah. Sayyidina Hamzah. Sayyidina Umar jagau benar dari zaman jahiliyah, dari zaman apa ngarannya sebelumnya diutusnya Rasulullah nih. Sayyidina Umar sudah jaga orangnya. Apa amunnya berburu tuh kada berburu burung tuh kada, atau berburu apa bahasanya tuh binatang-binatang, berburu ayam hutan misalkan atau kambing hutan, kada berburunya singa harimau itu nang diburu bubuhannya Sayyidina Umar nih. Jadi ketika Sayyidina Umar masuk Islam, gempar nih kota Mekah nih, Abu Jahal, Abu Lahab, nang buhan nang ganal-ganalnya, Muawiyah, sampai jar Abu Jahal pas mendengar kabar Sayyidina Umar ini Islam, jakanya disambat tuh kedelai nang anak kuda tuh, antara kuda lawan apa ngarannya, lawan himar kan kedelai, jaka bahasa itu kuda poni, kedelai, keledai, inggih, maklum aja tuh, inggih. Apa tadi kesannya? Ujar Abu Jahal, seandaikan tuh apa tadi so? Supaya kada salah. Apa tadi so? Keledai han. Ujar Abu Ulu, keledai kan? Ujar Sidin Jarham, orang kafir. Ujar Abu Jahal, seandaikan tuh himar tadi tuh masuk Islam, percaya aku daripada Sayyidina Umar ini sampai masuk Islam. Saking kada percayanya nah, Umar tuh masuk Islam. Soalnya orangnya pernah hendak membunuh Rasulullah, benci lawan Rasulullah, tetapi karena dapat doa dari Rasulullah masuk Islam. Berataan sahabat tadi termasuk Sayyidina Hamzah hijrah bersembunyi-sembunyi. Ada nantulak habis Isya, ada nantulak tengah malam bersembunyi keluar dari kota Mekah. Kecuali Sayyidina Umar jagau suai. Sayyidina Umar ini jagau mandau sidin tuh, ading sidin tuh apa, pedang sidin tuh nah di bawah sidin. Kalau orang kafir Quraisy tadi yang lagi bedukan di para Ka'bah, lagi bedukan di bawah sidin. Amun ada nang hendak kuitannya menangis, bininya balu, anaknya yatim, hadangi aku di belakang gunung tuh aja sini. Aku hendak berhijrah ke Madinah. Ini bukan Quraisy, jadi Abu Jahal jangan diherani. Musuh harat. Amun ada nang hendak kuitannya menangis, bininya balu, anaknya yatim, hadangi aku di belakang gunung tuh. Ujar Sayyidina Umar. Minto nama empati Rasulullah hijrah badu aja waktu itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq nama empati Rasulullah. Saikongnya lagi orang kafir yang disiwa Rasulullah untuk penunjuk jalan, karena Rasulullah jaka bahasa itu kada ambil jalan utama, jalan lain mahantas bahaya. Amun mahantas kan parak, ini kada. Perjalanan Makkah Madinah seharusnya ditempuh dalam waktu 2 hari 2 malam pakai onta, lain pakai mobil, lain onta 2 hari 2 malam ditempuh Rasulullah dalam 8 hari perjalanan nanti. Jadi bahasa kita berjalan tuh berputar. Ini jalannya hijrahnya Rasulullah. Jar abah guru sekumpul bahari kami imbah di Mekah jersidin tulakan ke Madinah nyaman di bis, di mobil, AC pulang, makanan ada, orang tertawaan di sini di bis, aku tertangis ingat Nabi
sanggup makanan kadida di jalan. Jalan masih kada nyaman. Disesahi orang pulang di belakang. Sampai ujar Abu Jahal, siapa saja yang mendapatkan Rasulullah atau Abu Bakar hidup atau mati, kami beri 100 onta. 100 onta. Sabuting onta tuh wah ini nah, sabuting onta BMW. Sabuting onta lain NMAX lain BMW. Kalau BMW kalau minta sabutingnya onta tuh bahari. Karena onta ini tunggangan yang paling diagung-agungkan oleh orang Arab. Hebatnya onta ini bisa menahan minum tuh banyak minumnya. Gasan perjalanan yang di padang pasir yang kayak banyu tuh tahan. 2 bulan jar tahan kada minum. Tapi pan sakala minum sedrum. Inggih bujuran sakali minum sedrum. Onta tadi kanal di sininya. Tatangis jar Abu Guru. Ingat apa? Nabi dahulu hijrah. Jadi tadi niat. Man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Dengan sebab itu Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Isa nang masyhur dengan gelaran Muhajir ilallah. Muhajir ilallah. Kadidenang menyambat Muhajir ila Hadramut, Muhajir ila Tarim, kadida Muhajir ilallah, hijrah kepada Allah. Kaidenang menyambat hijrah ke Hadramut, hijrah ke Tarim, kadida yang menyambat. Karena niat sidin, niat tadi. Fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Dari Imam Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa ini pada tuannya para habaib di Hadramut. Nang pertama kali masuk ke Hadramut daripada keturunannya Rasulullah. Sidin asalnya di kota Basrah, Irak. Kaya raya, sugih, hidup nyaman, pengikut nyaman, anak buah nyaman, berataan nyaman. Tetapi waktu itu di Irak masyhur apa namanya? Sudah bala pemikiran-pemikiran yang menyesat tuh sudah mulai tersebar luas. Sidin takut anak cucu Sidin, pengikut-pengikut Sidin tak umpat lalu hijrah. Tulak. Hijrah pertama ke Mekah, terus ke Madinah. Jalan terus sampai ke Hadramaut. Niat Sidin hijrah kada karena dunia. Bahkan dunia ditinggalkan oleh Sidin. Harta ditinggal oleh Sidin. Rumah, tanah, berataan, usaha ditinggal oleh Sidin berataan. Niat Sidin karena ingin mempertahankan akidah yang ada di wadah Sidin lawan anak-anak Sidin supaya selamat daripada ajaran-ajaran yang sesat. Muhajir ilallah. Untuk apa namanya? Jar Rasulullah al-muhajir kullu man hajar mana Allahu an. Orang yang disebut muhajir itu yang berhijrah tuh asalnya tuh setiap orang yang meninggalkan sesuatu yang ditangati oleh Allah. Ditangati mabuk, ampih mabuk, muhajir. Asalnya perampok, ampih merampok, muhajir. Itu. Asalnya kada tapi sembahyang, terus sembahyang terus, muhajir. Itu. Muhajir orang yang pergi ke jalannya Allah. Muhajir orang yang mengikuti jalannya Rasulullah. Muhajir ilallah. Itu. Al-hijrah dalam bahasa Arab al-hijrah. Hijrah itu dalam bahasa Arab meninggalkan. Setiap nang meninggalkan muhajir itu dalam bahasa Arab. Ini kita dudukan bangun seikong bulik itu bahasanya muhajir, bulik itu dalam bahasa. Tetapi nanti maksud dengan apa ngarannya para ulama, nanti maksud dengan syariat kita al-muhajir man taraka dara kufrin ila dari Islam liyaslama aqidatuh atau liyaslam iman. Orang yang meninggalkan kampungnya syirik, kampungnya orang kafir, ditinggalkannya menuju kampung orang beriman.
menuju kampung orang-orang soleh, muhajir ngarannya. Itu nanti maksud muhajir. Al muhajir kullu man hajar manahallahu an. Itu. Jadi niat sangat penting, niat kita hadir di majelis, mudah-mudahan kita dapat ridhanya Allah. Niat kita hadir di majelis, mudah-mudahan kita disayang oleh Rasulullah. Niat kita hadir di majelis, mudah-mudahan jangan mati kecuali kita bisa menyebut syahadat dan kalimat la ilaha illallah. Jangan mati sebelum kita bisa melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu niat kita. Pasang niat yang banyak di hadir di majelis. Duduk dulu di majelis, pasang yang lagi niat sebanyak-banyaknya. Itu tadi. Jadi bahasanya tuh kayak berdagang tuh, nalon Allah kayak berdagang. Amun kita tuh apa ngarannya, niat sebuting dibari sebuting, niat dua dibari dua. Amun orang telah berdagang tahu itu tuh payu, bawa banyak ki. Orang menjual tapih nih, tapih merek tuh dicari orang benar, mau lah yang bawa sebuting. Jika kita wadimor jar, dicari orang benar. Kita bawa 5 habis, bawa 10 habis, bawa 20 habis. Bahasa kita tuh orang berdagang nih. Bawa sekontainer kan. Tahu rami itu banyak ki. Itu tuh kita berdagang, kita nyalon Allah nih kayak itu. Kita berniat sebuting Allah bari, berniat 2 Allah bari, berniat 3 Allah bari. Tergantung niat kita. Ya lagi banyak niat kita. Anu guru ajar niatnya kada kelihatan. Ulun niat anu jar, mudahan hadir di majelis ini mudahan sugih, kada sugih-sugih jar. Siapa tahu anak kita kena yang sugih. Inggi anu jar, niat sekira cepat dapat bini, ada bini jar, niat hadir di majelis. Siapa tahu anak kita kena yang berbini. Dipasang tadi niat yang banyak. Ini kada mesti Allah tuh mengabulkan sesuai dengan kita niatkan, kada mesti. Kadang-kadang Allah simpan kena di akhirat, atau Allah apa ngarannya ganti. Kita berniat mudahan kita berbini anu bulan ini kawa hadir di majelis, nah mudah-mudahan dengan berkat ulun hadir di majelis ini ulun berbini bulan ini. Kada berbini juga. Siapa tahu bala nang hendak menimpa kita tuh Allah jauhakan dengan sebab niat kita tadi. Kada tahu pang kita. Bujur Jepang niat kita tuh kada kabul, cuman sampai jar ulama seandainya kita tuh lah berdoa lan Allah, terus kita tuh tahu anu apa nang dirahasiakan Allah tuh, niscaya kita nih kada hendak doa kita tuh dikabulkan di dunia nih. Jadi pasang niat-niat tuh sebanyak-banyaknya niat. Tadi niat kita hadir di majelis macam-macam niat, pasang niat bujur-bujur. Hadir di majelis kita begawe, kita guring, pasang niat. Itu penting, niat penting. Apalagi jari Imam Haddad. Waqala alaihi salatu wassalam, dan Rasulullah SAW bersabda, ad-dinun nasihah. Agama itu adalah nasihat. Jadi anu apa ngarannya, nasihat tuh seolah-olah diulah sidin apa ngarannya nih, amunnya kada banasihat, amun kali dan nasihat kayak agama modelnya kayak itu, kayak as-salah imaduddin jar, sembahyang itu pondasinya agama. Amunnya kayak sembahyang kayak pondasi agamanya, nyaman runtuh kayak itu, mudah hilang. Jadi nasihat tadi Rasulullah umpamakan, amun kaidah nasihat kaidah agama, saking bukan artian amun orang tuh kada pernah bari nasihat berarti kada agama, kada kayak itu, kada cuman anu kurang kayak itu nah, anu agama ini kurang amun kaidah nasihat. Pian pikirakan aja amunnya kaidah penceramah, kaidah guru, kaidah sekolahan, kayak apa anu apa ngarannya, jalannya agama kita ini kada mungkin pasti ada nang guru, penceramah, alim ulama, nama ajar nasihat. Jadi ad-dinun nasihah ya Rasulullah. Jadi para sahabat bertanya, qalu
jar para sahabat, qalu liman ya Rasulullah? Qala lillah wa li kitabih wa li rasulih wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Dan jadi nasihat tuh kada apa ngarannya nih, kada sebatas gasan orang awam kada, atau sebatas nang berbuat maksiat atau nang jauh dari Allah. Nasihat tadi kada sebatas itu. Jar Rasulullah, nasihat itu luas benar. Nasihat lillah, kayak apa nasihat kita kepada Allah? Dengan kita beriman kepada Allah, dengan kita yakin bahwasanya kada nang menyekutukan di hati kita, kada sekutu bagi Allah. Allah itu sorangan. Nasihat kita tuh kepada Allah, ya, lillah wali kitabih, lillah wali kitabih wali rasulih, gitu kah? Qala lillah, terus wali kitabih, karena nasihat kita ke kitab-kitabnya Allah. Nasihatnya kita ke Al-Quran, kita meyakinkan bahwasanya kitab Al-Quran adalah kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, kalamnya Allah Subhanahu wa taala, Al-Qadim, yang dahulu. Nasihatnya kita ke kitabnya Allah. Wali rasulih, nasihatnya kita kepada Rasulullah, rasul-rasulnya Allah. Kayak apa nasihatnya kita ke rasulnya Allah? Kita mengakui bahwasanya beliau utusan Allah. Kita meyakini, beriman kepada beliau, dan apa ngarannya, menjauhkan sifat-sifat yang kada baik daripada diri beliau. Itu nasihat kita kepada Rasulullah. Nasihat tadi lillah wali kitabih wali rasulih wali a'immatil muslimin, dan kepada imam, pemimpinnya orang muslim. Nasihat. Jadi nasihat itu luas benar, kada nang sebatas nang apa ngarannya, orang-orang awam atau ahli maksiat, atau nang orang jauh. Misalkan orang jauh dari majelis, orang jauh dari para ulama, orang jauh daripada sekolahan misalkan. Kada. Nasihat tadi itu luas. Wali ammatil muslimina wa ammatihim. Nasihat itu kepada imam-imamnya orang muslimin dan orang-orang awamnya. Nasihat tadi. Rawahu Muslim. Jadi apa? Imam Haddad setelah mulai muqaddimah tadi, bersalawat, terus membahas masalah niat, terus membaca masalah pentingnya nasihat. Itu kitab sidini diberi sidin ngaran Nasaihud Diniyah wal Wasaya al Imaniyah. Nasaih, nasihat-nasihat keagamaan, wal wasaya, dan wasiat keimanan. Itu tadi. Mudah-mudahan kita nang hadir malam ini diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bulan ini banyak benar yang dihauli. Mudah-mudahan dengan sebab haulan-haulan tadi, kita dimanapun orang Islam berada diberkahi oleh Allah, dijauhkan daripada segala musibah. Pertama semalam di Hadramaut, haulannya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir. Habib Abdullah bin Husin bin Tahir yang mengarang Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij 'alal Muslimin. Itu beliau yang mengarang. Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir ini imam yang agung, banyak karangan-karangan kitab sidin, dan yang paling yang paling penting daripada kitab-kitab sidin adalah murid-murid sidin yang keluar dari didikan sidin, seperti Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, murid-murid sidin. Sampai jar pernah suatu ketika Al-Habib Abdullah bin Husin bin Tahir ini, beliau ini anak yatim, dididik oleh bibi Acil dan sanak abah sidin, Acil sidin. Jadi lagi halus sudah kayak dakuitan Al-Habib Abdullah bin Husin tadi, dididik oleh Acil. Al-Habib Abdullah ini bisidang sanak Habib Tahir, umurnya kurang lebih kada jauh beda, masih kekanakan. Jadi di bawah didikan Acil sidin nang alimah as-salihah at-taqiyah al-waliyah, perempuan nang
alim nang soleh nang takwa, wali pulang. Acil sidin tadi didikannya keras. Jadi bilanya Al Habib Abdullah ini bermainan lawan kakak sidin di tanah, mendengar kena pandiran-pandiran kakak-anak nang kada baik, keluar di montong Habib Abdullah ini atau anak kakak sidin pandiran-pandiran nang kada bagus didengar, nang kada diajarkan oleh acil-acil sidin, keluarga-keluarga sidin, kada pantas diucapkan oleh orang keturunan Rasulullah. Itu kakak sidin langsung berlapor, cil tadi ading bapandir kayak ini, langsung dikiau. Jadi siwak tuh di ada nang apa ngeranya nang lawas tuh sudah karas, kayu ini karas, digosokkan sidin ke gigi nang tadi Habib Abdullah atau Habib Tahir nang menyambat kada baik, digosokkan sidin gitu sampai berdarahan, ludahakan di sidin nang acil tadi, ludahakan cuh nanak ngintu panang keluar tuh nang kada baik tuh najis sidin, nang ikam sambat tuh kayak itu sidin mendidik di keras, didikan sidin nak je sidin, jar acil tadi bisa lah melihat Nabi, jar halus, bisa kacil orang melihat Nabi, jar Habib Abdullah tadi bisa, nak aja acil nih kayak apa cil, jar banyakin salawat ya acilnya, salawat je berdua, salawat ya sampai berapa waktu kaitna datang pulang, cil alhamdulillah kami sudah melihat Nabi, jar waktu halus belum lakian lagi, jar acilnya amun ikam bisa melihat Nabi di mimpi belum lakian lagi, ikam bujur lakian amun ikam sudah bisa bertamu langsung lawan Nabi, bisa kacil, jar bisa, jar acilnya kayak apa cil, tambahi lagi salawatnya, tambah lagi salawatnya sampai suatu hari, cil kami sudah bertemu lawan Nabi, ya Allah langsung waktu lagi halusnya. Ini Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, haulan sidin kurang lebih setengah bulan yang lalu. Habis haulan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, haulannya Imam Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi yang minggu semalam kita hauli. Tuh. Habis Habib Ali ini Al Habib Umar bin Abdurrahman Al Attas yang semalam gurunya Al Imam Al Haddad. Jar Habib Umar ni lawan murid sidin, ya Ali, murid sidin Ali Baras. Jar sidin, ya Ali, seandainya orang tuh memandang aku kayak ikam memandang aku, niscaya aku sampaikan inya ke Allah, lahdah tuh setumat gitu, langsung sampai ke Allah. Saking kuatnya apa ngarannya, hebatnya syuhudnya sidin ke Allah. Amun orang tuh lah bisa sampai kepada Allah itu sudah luar biasa, tetapi yang lebih luar biasa lagi amun inya kau menyampaikan orang lain kepada Allah. Itu haulannya di bulan ini juga dia hauli juga semalam, alhamdulillah dianjir juga guru kita Kiai Haji Ahmad Fauzi, haulan juga alhamdulillah banyak yang hadir. Jar guru Ahmad Fauzi dulu pas waktu ziarah ke Tarim, anu nakajar nyambat man ulan, anu nakajar abah banyak benar ziarah jar kasana kasini, anu hati tuh anu pang kagum pang gitu, nah cuman kada sekagum pas waktu abah ziarah ke makam anu jar apa nih Al Habib Ali Al Habsyi sahibul maulid tadi Simtud Durar. Pas abah masuk kubah sidin, jar tetangis abah nak jar tepancar banyu mata kada sadar, jar kenapa bah, jar ulan anu jar kita membaca mulai lagi halus, jar membaca maulid sidin, tapi kada pernah kita terpikir ziarah kepada sidin. Ini aku langsung bisa ziarah kepada sidin. Kita membaca maulid sidin lagi halus di sidin, ini langsung sampai ke tempat kuburannya sidin. Sama aja sidin kayak kita bahari sembahyang berumuran menghadap kiblat, tapi kita kada pernah sampai sama ke Ka'bah. Pas melihat Ka'bah terpancar banyu mata, ini karena kita hadapi modelnya kayak itu. Jadi sidin pas sama kayak apa, pas melihat Ka'bah terpancar juga banyu mata karena sembahyang terus, tapi kada bisa ke Ka'bah. Pas sampai ke Ka'bah lalu kerinduan tuh langsung hilang dengan apa, tetes air mata bahagia bahasa kita. Mudah-mudahan haulan yang dimana-mana di Jawa atau dimanapun, berkat haulan tuh sampai ke negeri-negerinya orang Islam, dijauhkan segala bala, musibah, bencana, kecil halus, besar halus. Mudah-mudahan seberatan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala musibah-musibah
nang kita sanggup atau kita kada sanggup menahannya, mudah-mudahan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Majelisnya kita selalu diberkahi, yang hadir mudah-mudahan diberikan keistiqomahan, dikabulkan hajat, dijauhkan dari segala kegundahan, kegalauan, mudah-mudahan diberi rizki bisa bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم قص الوهد وبل وتقبل ثواب ما قرأناه وما علمنا من أنواع الخيرات هدية وصله ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ونهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى روح جميع أولياء والعلماء والشهداء والصالحين ثم إلى روح أربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية والمحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح مسرح بنت عبد الحميد سفية بنت أبي أردن بن أبي ولجميع المسلمين والمسلمات مؤمن مؤمنات خصوص يا الله أبو ياكي حجي أحمد فوجي جدنا شيخ محمد بن عبد الله وجميع المسلمين مسلمات مؤمن مؤمنات اللهم اجعلهم فداء له من النار وفقاقا له من النار وسترا له من النار وحجابا له من النار ونجاة له من النار يا عزيز الغفار يا رب العالمين اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران صلى الله على مولانا محمد وآله وصحبه وسلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب بدوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها قوت الأرواح والجسد وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك صحة في التقوى وطول عمري في حسن العمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minkum. Doakan Abah sekeluargaan mudahan selamat dunia akhirat.